สวัสดีครับ Haꞈ ve awˬ viˉ nyi laˇ yaˇ teˇ g'aˇ le le, ha lehˬ chehˇ sha chehˇ-aw leh naˍ le. Ha lehˬ chehˇ sha chehˇ-aw leh naˍ, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ chehˇ-aw leh naˍ. Yaꞈ nyi awˬ ngaˇ biˆ laˬ ve mehˍ le. Nyi ma a loˍ k'awꞈ g'aꞈ piˇ ve teˇ pawˆ yaꞈ nyi kaꞈ le, shaˍ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh, nyi ma a loˍ g'aꞈ piˇ ve, yaꞈ shawˉ k'o heh hk'aw k'ai k'awꞈ la leh, nyi ma a loˍ g'aꞈ piˇ ve le. Nyi chi hpu maˇ k'ai meh, saˉ laˇ pa saꞈ chehˇ ve, saˉ laˇ pa saꞈ cawˬ ngaˬ laˇ yaˇ chehˇ kuiˬ hk'aˆ g'awˇ le. Ngaˇ biˆ laˬ ve, ngaˇ biˆ laˬ ve, ปลาตะเพียน laꞈ taw k'aw hui cawˬ law le. Kaꞈ teˇ hk'aˇ, 10 hkeh hkeh hk'e g'a na shuꞈ, caˇ lawꞈ dawˬ lawꞈ teˇ k'o g'a ve hk'e kaꞈ, tcuh biˆ g'a nyi dawˇ leh le. A lo yaꞈ puiˉ solar cell g'a taˆ laˇ le, yaꞈ jaˇ law le. Oˇ paˆ k'awꞈ mawˬ baˬ ve meh ce, oˇ paˆ mehˆ hkeh jaˇ leh, chi k'o, oˇ ve biˆ a te ve nyi le. Maˇ loꞈ-e laˇ mawˬ le, chi loꞈ-e maˇ g'awˬ g'a laˇ leh, shaw hk'awˇ kaꞈ te ve meh le. Naˇ de nawˇ ngaˇ maˬ keu ve, oˇ chi k'awꞈ-e teˇ maˬ suhˉ teˇ nyi ngaˇ lonˉ, awˇ kiˇ lo keunˍ g'a meuˬ ve teˇ cheꞈ la k'oˆ ma, teˇ maˬ teˇ cheꞈ la le maˬ te naˉ suhˍ. Saˉ laˇ pa saꞈ chehˇ meh teˇ hkui kaꞈ, bawˇ suhˍ g'a hkuiˇ lehˆ peuˬ ve le. Hk'e kaꞈ maˇ k'oꞈ-e sheˍ meh le, maˇ vuiˇ leh cawˬ kaꞈ ceh leh, teˇ hkui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ k'oꞈ-e peuˬ le, ngaˬ tiˉ chehˇ ve meh, ngaˬ tiˉ chehˇ ve. Ha pa lehˉ kaꞈ tawˆ la le co, nyi ha pa lehˉ kaꞈ. Chaw paˇ k'o ngaˬ tiˉ meh le, ngaˬ kaꞈ nuˇ na deh baˬ ve naˆ fiˉ naˆ hoꞈ le. Miˬ hk'a leh hpaw leh chehˇ meh le. Yaꞈ puiˉ a, nyi sheˍ meh, mvuhˇ haw hpuiˇ hpuiˇ le. Yaꞈ nyi chaw maˇ lehˬ leh, mvuhˇ teˇ k'o hpuiˇ daꞈ le. Hk'a nyi hkeh a va hk'e k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ meh, k'oꞈ-e htaˇ le. ปลาตะเพียน teˇ k'o daꞈ meh, laꞈ taw k'aw laꞈ taw k'aw hui awˇ ngaˇ, laꞈ taw k'aw awˇ ngaˇ hkeh fi cawˬ. Pa neˇ g'a laꞈ taw k'aw awˇ hkeh, awˇ hkeh hui hk'e teˇ hkeh g'a ve le. Iˉ suꞈ ehˉ kaꞈ, laiˉ hkeh k'awꞈ chiˆ tawˆ-e la maˇ g'a, suꞈ tawˆ-e chiˆ tawˆ-e meh le. Teˇ hkui a tcuhˉ biˇ a nyi dawˇ leh mvuhˇ hpeuꞈ a. Hk'e te, hk'e ceh tiˉ shiˍ meh le, hk'e hk'aˬ ma g'a k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ le. สรุปแล้วพอได้ทอดนะครับ ฝนตกพอดีนะ นี่ก็ตะเพียนก็ใช้ได้นะฮะ ก็จะได้กลับบ้านแล้วนะครับ สรุปว่าพอได้กับข้าวอยู่ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชม Awˬ bon meh le, caˇ lawꞈ dawˬ lawꞈ g'a law le. Teˇ caˇ lawꞈ leh g'a law, maˇ maˇ jaˇ kaꞈ le. Hk'e meh hk'e tiˉ yoˬ.